Hola. Como estoy más, bueno, yo lo hice, como yo lo hice, como, como yo quiero hacer retos, ser el reto, ser Spinner Challenge. Ya próximamente se van a estrenar los gameplays de este canal y va a ser el 23 de junio. No se lo pierdan, aquí abajito lo voy a dejar el link, creo, no sé, el link para que vayan al video, y aquí les dejo también mis redes sociales. Y vamos a comenzar. Voy a empezar con el clásico. Para luego ahora mis hermanos están jugando. Si quiere que haga más retos de spinner, solo en mis redes sociales mándenme un mensaje y me dirán cuál reto puedo hacer y cómo puedo hacer más retos con estos spinners. Bye, hasta luego. Recuerden, aquí abajito les dejo el link o la fecha donde se va a estrenar los gameplays. El 23 de junio es mi cumpleaños. Bye, los quiero mucho.